platform 1 yw'r gwasanaeth 17 munud wedi 11 i Cardiff canolog. Mae disgwyl i'r gwasanaeth hwn adael am 19 munud wedi 11 yn galw yn Cil y Coed, Cyffordd Dwnnel Hafren, Casnewydd a Cardiff canolog. Mae'r gwasanaeth hwn yn cael ei redeg gan Trefnidiaeth Cymru. The next train to arrive at Platform 1 is the 11:17 service to Cardiff Central. This service is now expected to depart at 11:19.